Si mo dir limonad, si mo dir sokola, savedir tou bann kiksoz ki konsern disik. E sa, i pou demar nou topik konversasion la ozordi bomatin. Nou pe koz bann labwason tel ki juice, limonad, parey kola, bann pet limonad, e osi nou ena bann lezot kiksoz ki ena disik ladan, parey mo'nn dir, sokola e lezot kiksoz ozordi. E nou pou koz lor bann NCDs, NCDs, taler Dokter Pascal Beauvais pou donn nou son lintrodiksion e kisisa sa, kwa sa, akoz ki ena NCDs. Ozordi nou koz avek Dokter Pascal Beauvais, ki enn konsiltan pou bann NCDs. Bon, kouma la, nou pe koz boukou lor NCD ki ve dir non-communicable disease. Enn mo enn tipe savan, pa tro zoli mo. Savedir maladi ki pa pe transmet parey rouzol, lezot maladi, TB or whatever. Selman, avan nou ti kontan koz plis maladi kardiovaskiler, akoz dan NCD, sa ki pli inportan, e maladi kardiovaskiler e avek kanser ek diabet. La, kouma la, e enpe lamod pou dir non-communicable disease. Kanmem, ankor enn fwa, sa non, li pa tro dir kisisa. Me ankor, kardiovaskiler, kanser, diabet, avek maladi osi poumon. E akoz sa kat maladi, akoz sa kat maladi, i partaz mem sa ki nou apel fakter de risk, mem lakoz. Parey smoking, manze ki pa ekilibre, mank laktivite fizik ek lalkol. Se pou sa ou kapav dir, pou fer kiksoz sinp, ena kat fakter de risk, sa ki mo fek dir, ladiet, fime, pa bouze, lalkol, ki lakoz pou kat maladi. Se kat: kardiovaskiler, kanser, diabet avek maladi poumon, sirtou maladi ki ena kiksoz pou fer avek fime. E ler ou azir lor sa kat fakter de risk, ou pe diminie pa selman maladi kardiovaskiler, me osi kanser, diabet ek maladi pilmoner. Se pou sa nou met li ansam e nou apel sa 4 fwa 4. Ena enn kantite NCD dan Sesel, dokter, be kwa oubien lekel ki pli a risk la? Alor, exakteman, ena kantite koz pli frekan lamor dan Sesel e maladi an zeneral, se kardiovaskiler avek kanser. Kardiovaskiler, li vinn enn tipe ankor avan kanser. Le de, pli ou mwin mem zafer. E anefe, anviron, ou kapav dir lamwatie dimoun, li pou mor avek enn sa bann maladi. 60, mem 60% pou mor avek enn sa bann maladi non-communicable disease. E akoz manze li pa tro aproprie pou enn bonpe dimoun, kantite dimoun li pa fer ase laktivite fizik, e osi lalkol, li enn problem, e fime, touzour enn problem, kanmem inn diminie an kantite lor letan. E si nou pe koz lor sa bann tandans, nou kapav dir ena kiksoz ki al bien, ena kiksoz ki al pa tro bien. Sa ki al bien, pli tansion, par exanp, tansion arteriel, ki enn koz osi maladi kardiovaskiler, inn diminie. Akoz dimoun pran latizann, li fasil pou gagne dan Sesel, et cetera. Sa, li plito al pli bien over time. E fime osi, li al pli bien. Me ena mwins dimoun ki fime. Ena diminiasion, la. Ena diminiasion, ena lalwa, ou pa kapav fime dan landrwa piblik, ena tax lor sigaret ki ser, ki fer ki tou sa kiksoz, li fer ki dimoun i fim enpe mwins kouma la konpare avek avan. So sa, se son bonn nouvel, ki dayer i explike ki bann maladi kardiovaskiler i o dan Sesel, me i diminie. Ou risk pou gagn sa maladi konpare avek avan, i pli ba aktielman. I still o, me i al dan bon direksion. Parey tou pei high income dan lemond, partou i diminie, me still is the first reason. Mintnan, son move nouvel, e sa mem zafer Sesel avek tou lezot pei, se le pwa an tro, obezite, overweight, ki ogmante, e ler overweight i ogmante, diabet i al avek. Diabet i vreman enn konsekans overweight. Otomatikman, i al ansam. E sa de kiksoz i ogmante over time dan bann adilt, dan bann zenn, e sa i vreman enn gro problem akoz nou pa vwar li diminie kouma la. Nou still vwar li ogmante. Ena lanket dan kot marmay, i montre ki ogmante, bann adilt i ogmante, ris, pov, tou sa ki ou le, zot tou, zot pe ogmante. E sa vreman is the next challenge, si ou kapav dir, pou lasante Sesel e dan lemond an zeneral. Ki minister limem pe fer pou kapav ena enn prevansion lor sa ogmantasion, sirtou dan marmay? Alor, li kler ki sa bann maladi nou kapav anpes zot, teorikman, lor papie. Nou kone ki nou bizin fer pou sa. Ena diferan lintervansion, mo krwar nou ava koz lor plizier ladan. Parey nou fek koz lor taba ki, fime ki diminie, akoz ena tax, akoz ou pa kapav fim deor, tou sa, inn fini met an plas. Ena bonpe kiksoz ki ou kapav fer pou overweight osi. Fer kiksoz ki ed dimoun fer laktivite fizik. Fer kiksoz ki ena plis manze ki healthy dan laboutik. Anpes piblisite pou prodwi bann gonas, parey nou dir Sesel. Pa fer piblisite lor televizion, sorry pou ou. Mo kone ou pou gagn inpe larzan avek sa, me selman ti ava bien si ti napa sa bann piblisite pou gonas, pou snacks, pou tou sa bann zafer ki plin avek lenerzi, ki zis fer dimoun vinn gro e ki napa okenn valer nitrisionel. Mem zafer, ti ava bien si napa piblisite pou lalkol, an zeneral. Nou pa dir ki anpes bwar. Wi, li napa disik limem, selman still li amenn kalori, enn lot fason. Apre, ena lezot zefe negatif lor lasante. Savedir, ena kantite kiksoz ki existe pou nou fer, osi fer plis landrwa kot dimoun kapav marse, fer pis pou bis, ki dan lafason ki dimoun pran plis bis, li mars plis ki zis pran zot transpor prive. Ena kantite kiksoz ki gagn fer dan kantite pei. E pou sa, Sesel inn fini fer enn plan, enn stratezi pou sa maladi non kominikab, NCDs, e inn fini fer 2 an pase, inn adopte par kabine, inn pas dan Lasanble Nasional, e sa dokiman, li montre kwa ki devret gagn fer dan Sesel. E si ou le, li enpe enn cooking list, kot ena kantite kiksoz ki ladan, ki nou sipoze devret fer, an akor avek plan Lorganizasion Mondial de la Sante, kot zot ki deza dir tou pei esey fer kiksoz, e sa inn gagn fer pou Sesel. So, si ou le, nou kone ki nou devret fer, nou fer enn bonpe kiksoz, selman ena ankor enn tipe plis pou fer. Nou pe koz lor bann gonas, parey nou pe dir dan laboutik, me eski ena enn mezir dan zot polisi pou enn ladiet bien balanse, parey nou dir, an bonn sante? Wi, alor, ena kantite kiksoz ki deza gagn fer, kantite kiksoz ki pe gagn fer. Parey ou vwar dan lekol, ena enn polisi pou fer ki bann shop, tuck shop ki ladan, pa vann tro kantite sa bann gonas, e plito vann kiksoz ki sin. Parey, ou kone, mo krwar, pa mo krwar, mo sir, ki bann bwason dou, ou pa kapav vann li dan lekol limem. Selman problem, se ki tuck shop zis obor, li vann an kantite. Savedir, mama, li zis sape zot lekol, zot al laboutik. Voilà, exactement. Me still, is a good thing to do. Ou bizin koumans enn landrwa, e sa, li enn bon kiksoz ki gagn fer. Enn lot kiksoz ki bien dan lekol, la, koumsa la, ena water fountain. Savedir, mama, ler nou dir zot pa devret bwar sa, il faudrait zot bwar enn lot kiksoz. E sa lot kiksoz, se delo. Akoz delo, napa problem, kapav bwar 2, 3 lit, tou sa ki ou anvi dan enn zour, napa problem, li enn bon kiksoz pou lasante. E sa, ou kapav dir, li enpe anbetan, ler ou bizin aset ou delo, li bien, li ti ava bien si free, li cold, li free, dan enn fason ki napa okenn baryer pou akses li. Dan plas aste limonad, exactement, ou pran enn ver delo. Voilà. E sa, koumsa la, depi enn, de lane, ena water fountain dan lekol. Li ti ava bien ena enpe plis, akoz ena zis enn, de, li ti ava bien ena enpe plis. Me selman sa osi enn bon kiksoz ki gagn fer. E parey nou fek dir avan, enn kiksoz ki li ava vinn isi Sesel, se enn tax lor sugar drink. Me ler nou pe koz lor tax lor sugar drink, dimoun ava dir ankor enn tax an plis, me selman pa oubliye, e petet nou ava koz lor la taler, mo imazine, me pa oubliye ki ler ou ena tax lor la, napa tax lor de trwa kiksoz. Inn gagn exempted. Frwi ek legim, li napa VAT. E savedir, prodwi li pli bon marse ki devret ete si sa VAT ti apply. E sa, li enn mezir pou esey fer dimoun manz enpe plis sa ki healthy. Kantmem li ser, kantmem li difisil. Me at least sa tax la, inn anleve. E apre, petet, bizin met enn tax kot kiksoz ki ou pa tro anvi ki dimoun i konsome, parey lalkol, sigaret e lezot. Mo vwar ou amenn enn boutey zi avek enpe disik, ena de boutey, nou pou koz lor la enn ti moman. Eski sa kantite disik, si ou kapav, dan sa boutey vid la, li ekivalan disik dan sa zi? Exactement. Sa, c'était son point. La, ou vwar enn juice normal, boutey 3 desilit e demi, parey, ena kantite diferan kalite dan laboutik, e sa, se son kantite disik ki ena dan sa boutey. Ladan. Alor, mo pa kone pou saki la, exakteman sa brand la, akoz zot pa'nn ekri konbien disik i ena lor la. E pou koz lor mezir pou diminie sa maladi, enn lalwa pou sorti vit, biento dan Sesel pou dir tou prodwi koumsa, i devret ena son sif konbien disik i ena e lezot kiksoz. Koumsa la, i pa existe. Sa, it's also something new, kiksoz ki pou ed konsomater pou fer enn swa rezonab pou zot lasante. Alor la, mo pa kone konbien disik i ena, e sa, i enn prodwi isi Sesel, sa? Enn prodwi Sesel, saki la. I pa ekri ladan, e se pou sa mo pa kone konbien disik i ena dan saki la, me an zeneral, si sa ti Coca-Cola, par exanp, that will be the amount. Sa, se son kantite disik. Savedir, pou sak 100 gram, ladan, ena 300 gram edmi, hein, 100 gram, i fer sa. Pou sak 100 gram, i ena 3 teaspoons, 3 kiyer a sik disik. Savedir, ladan, ena anviron 10 ou 11. E ena bann juice, souvan juice pli pir ankor ki soft drinks. Enn kantite juice ki ou trouv dan laboutik, i pou pli o. Savedir, ladan, ena anviron 30, 40 gram disik, e i kapav mont ziska 50, sirtou pou de trwa juice ki ou kapav trouv dan laboutik. Li enn konsern, zis sa ti boutey, get lakantite disik. Voilà. Prezan, letan ou pe vwar enn marmay, ouswa enn adilt mem, i pe konsom trwa a kat sa boutey par zour. Voilà. Alor, ou kone, mo demann ou enn kestion, si ou bwar enn toulezour, konbien disik ou fini manze dan, alafin lane? Li deza tro boukou pou mwa la. Me konbien ou krwar? Se sa ki dimoun i bizin imazine. Fek dir sa, kan ti dir, ou absoliman vre, boukou marmay, anviron 50 % marmay, i bwar de ou trwa sa bann soz, juice ou boutey dan enn zour. Now, si ou bwar enn sak zour, ou kone konbien disik i pou fer alafin lane? Konbien ou krwar? An gram ou an kilo? Mo pe kalkil enn kou la. Zis koumsa, zis bet, hein. I fer anviron 4 kilo. 4, apepre 4, 4.5, wi. So, voilà, 4, 5, exakteman. 4 ou 5 kilo disik si ou bwar enn. Si ou bwar de, i fer 10. Si ou bwar trwa boutey koumsa, i fer 15 kilogram disik. Disik. Dan ou lekor. Dan ou lekor, par lane. So, dimoun i pa realize, akoz ler ou vwar sa kiksoz, sirtou sa, ou vwar, li enpe enn kouler, me parey Sprite, li napa okenn kouler, ou vwar li zis parey delo, ou vwar Sprite, li parey sa, ou pa krwar ena kiksoz ladan. Selman, still ladan, ena sa kantite disik pou enn Sprite, par exanp. Alor, petet mo bizin still azoute ki, koumsa la, zot diferan manufacturer, i fer enn ti zefor pou met mwins disik. I koumans met lezot kiksoz, an partikilie bann prodwi parey aspartam ou stevia, ki napa kalori. Bann, kone sa bann prodwi ki bann diabetik i pran, e enn disik ki napa disik, si ou le. I donn zis son taste, me li napa kalori. De pli an pli, bann manufacturer, i pe koumans met enpe disik e met enn tipe sa bann prodwi. Selman, li pa pou boukou pli bien, akoz li still fer ou sa legou dou. Me nou, sa fer enn lefe lor nou lasante kantmem. Li kapav ena sa, me sirtou, li donn nou touzour sa lanvi manz kiksoz dou. Kantmem napa kalori. Savedir, ou pran ou bwason, parey, dizon sa ki napa disik ladan, li ena enn gou dou, dizon, pou dir, ou antretien sa gou dou dan labous, apre ou bizin manz kek tou lazourne, sokola, lezot kiksoz, akoz ou abitie avek sa gou dou. Se pou sa, li enn bon kiksoz ler ou pe vreman switch lor kiksoz ki napa sa gou dou parey, evidaman, delo ou dile ou lezot kiksoz. Savedir, letan ou vwar dokter, dan plas bwar trwa a kat sa boutey par zour, plito nou met de a trwa sa boutey osi, wi, e kiksoz ki selman pa boukou, nou ki kontan fer bwar delo. Wi, se sa. Mo kone, enn kantite dimoun Sesel dir nou pa kontan bwar delo. E pa kiksoz ki dan nou kiltir, et cetera. Akoz sa? Wi, li leka. Li leka, akoz dimoun li vreman abitie, la nou pa tro vwar sa bann juice an pake, me ankor 5, 10 an pase, li ti vreman ti lamod, ou tou dimoun ti pe bwar sa bann ti pake juice tou lazourne. Li enn labitid, kiksoz, li enn tradision. Selman enn tradision, pa oule dir li pa kapav gagn sanze. Dan enn kantite pei, dimoun inn shift, sirtou bann zenn dimoun inn shift, sorti sa bann bwar dou kot kiksoz ki pli dou, ki delo an partikilie. E sa, se vreman lesans pou enn tax lor bwason dou, pou fer li enn tipe pli ser, fer enn tipe rediksion osi. Vwala, ki ankouraz aste enn lot kiksoz e sirtou bwar delo. E bwar delo, li pa kiksoz ki pa existe. Ena kantite pei kot dimoun, li vreman normal bwar delo. Ler ou al dan manze, dan lakour, dan restoran, dan ninport kel landrwa, ou touzour demann delo, ou pa demann enn lot kiksoz. Ena kantite dimoun ki pou dir, si ou bwar enn bwason dou ler ou manz enn zoli pwason bourzwa, whatever, li pou spoil ou gou sa ki ou manze, akoz sa gou dou, li pa ale avek sa ki ou manze. Sa ki pe manze. Ena kantite dimoun ki dir, pou bwar, il faudrait boire quelque chose qui n'a pas goût pour justement apprécier sa ki ou dan lasiet. Savedir, dan kantite landrwa, li normal pou bwar sa. Sa, li ava vini, li an kestion, li ava vini small, lantman, avek letan. Enn ti text ki'nn antre la, wi, letan nou zis montre sa de ti prodwi, vi ki enn prodwi lokal, enn ti text inn antre, li dir, "Bonzour, sa i prodwi, i sorti lokal," li ti pe demande ki kantite disik ki ena ladan. Mo pa kone si pa, letan nou koze, li pa ti pe regard nou, nou dir, wi, li egal, ou ki dan lakour ki pe regard nou, sa ti boutey la, li egal lakantite disik. Sa ki nou dir isi, nou pa kone akoz li pa'nn ekri lor sa brand. Li pa'nn ekri lor la. E mwa, sa nou fek dir taler, li pou ena soon, dan 1, 2, 3 mwa, regilasion pou obliz tou prodikter pou met so kantite disik. Savedir, enn konsomater, li pou trouve konbien disik ki ena ladan. La, li pa'nn ekri, so nou pa kone. Me sa ki mo ti dir, an zeneral, me selman zot kapav vann, si zot pa mete? Sa kantite ki ladan, an zeneral, mo pa kone pou sa ki la, me an zeneral, sa se son kantite disik ki ladan. Savedir, parey nou dir taler, 3 kwiyer teaspoon pou sak 100 gram, savedir la, ena anviron 10 ou 11 kwiyer, vwala, ladan. Zis dan sa ti boutey la. Me ankor enn fwa, mo pa kone pou sa ki la, an zeneral, pou Sprite, pou Coca-Cola, pou tou bann soz ki nou kone lor market, sa se son kantite ki touzour enpe mem zafer. E parey nou ti dir avan, mo krwar sa osi enn mesaz ki tre inportan, pou dir ki, kan dimoun dir, "Wi, mo pa bwar soft drink, mo bwar juice." Juice li sin, ena kantite vitaminn, tou sa ki ou le ladan. Me sa, li pa leka. Akoz premierman, dan juice, souvantfwa, ena plis disik ki sa. Souvantfwa, ou azout ankor enn ti kous ladan pou ariv dan ou juice. E juice ki ariv dan boutey, inn filtre, napa nanye ladan, ena zis disik ki ladan. Avek enn tipe asid sitrik, napa. Konsantrasion disik li o dan juice. Li o, me ou perdi tou sa ki sin dan sa fri. Se pou sa, nitrisionis, Sesel e partou dan lemond, li dir, ler ou anvi enn fri, ou manz li. Pa met li filtre, kiksoz, ler ou pran enn juice ladan. Par exanp, zot dir juice ananas. Me kwa ki ananas ladan? Ena zis 1 gram ou 2 gram so ananas ou whatever chemical ki ladan pou donn sa gou. Me napa nanye pou fer avek ananas. Pineapple, ou si ou anvi enn pineapple, manz li, ou ava manz son fibres ki ladan, ou ava manz tou son kiksoz. Manz son fri kri, son fri kri. Raw, parey nou dir. Vwala, exakteman. Ou evantielman, ou squeeze li, me ler ou squeeze li, ou pa filtre li, ou pran tou sa ki ladan, li pou vinn ladan, li pa pou kler, son juice, li pou epe. E apre, ler ou pran, dizon, nou pe squeeze enn pineapple, zame ou pou gagn sa kantite. Akoz li fodre trwa, kat pineapple pou sa. Ler ou pran enn zoranz pou fer sa juice zoranz, ou bizin sink, sis zoranz, e napa personn ki pou fer sink, sis zoranz. Se pou sa, ler ou pran enn fri, enn juice ki fre, ou met enn, de zoranz, li pou fer enn juice koumsa, sa napa problem. Problem, li koumanse ler ou filtre, ou anlev tou sa ki bon dan sa fri, e apre ou pran enn kantite enorm ki amenn ou enn kantite lenerzi enorm e ki fer dimoun vinn gro akoz zot pran tro kantite, tro boukou lenerzi. Lenerzi. E letan zot vinn gro, li fer zot pa bouze. Alor, se sa. Alor, akoz nou dir, vreman, enn rezon, parey nou dir, li pou vinn enn prezidan, minis lasante, li anonse, li pou enn tax lor disik pe vini, vre, li pou arive, se pou enpe dekouraz, fer li enpe pli ser, pou dekouraz dimoun bwar sa soz dou, pou fer zot bwar plito enn lot kiksoz parey delo. So, e bon, mo'nn perdi sa ki mo ti oule dir, me se pa grav. Be, selman, letan nou pe dir enpe pli ser. Dokter, li deza ser la. Dimoun inn call nou la, li dir nou, li deza ser sa bann kiksoz. Me selman nou aste mem. Dimoun li aste mem pou konsome. E la, nou pe fer li enn tipe pli ser. Ou krwar dimoun pa pou aste mem, pou aste, non? Wi, lide, ankor enn fwa, se pou fer ki kiksoz, delo, li devret pli bon marse. E touzour sa kiksoz, se fer konsomater al ver kiksoz ki plito pli bon marse, e delo, li devret pli bon marse. Delo, li pa kout nanye. E vre, delo, li ser dan pei. Mo pa kone akoz li sitan ser. Dan kantite lezot pei, sa, li pou kout ou, mo pa kone, 3 roupi, enn boutey koumsa, pa ni mem. E li devret bon marse akoz delo, li napa nanye pou fer, zis met li dan boutey. So, me selman, mo krwar, an zeneral, delo, li still pli bon marse ki bann juice, et cetera. E avek enn tax, li pou fer sa lanvi pas lor sa enpe plis. Donk, pou ankouraz dimoun pou pran sa. E mo kone ki mo ti oule dir taler, akoz nou met li lor bwason dou, akoz bwason dou dan Sesel, parey dan kantite pei, li kontribie souvan 20 ou 30% ou lenerzi total dan lazourne. So, it's a big chunk. Enn gran kantite lenerzi, li sorti kot sa bann boutey. Savedir, si ou kapav diminie ou bwason dou, ou pa bwar, ou bwar enn fwa dan enn semenn, par ler, enn ti lafet, enn ti outing, enn ti soz koumsa. Okazionelman. Okazionelman, pa bwar li toulezour, ou pou konsom enn kantite lenerzi an mwins. E sa, li ena boukou letid ki montre ki ler ou koup lor sa bann juice, e mo kone plizier dimoun Sesel ki'nn koupe lor sa zafer, zot dir, depi ki mo'nn koupe, mo'nn perdi inpe lapeze. E dan boukou pei gagn fer. Mexico, Lafrans, Langleter, Irland, kantite pei, zot inn met enn tax ladan, zot vwar ki sa konsomasion sa bann soz inn diminie. Natirelman, lapeze an tro, li pa zis akoz sa. Li ena kantite fakter ki interveni ladan, ki responsab. Savedir, zis sa kiksoz, li pa pou fer dimoun vinn meg dan enn zour. Me is one among other things to be done. Nou'nn gagn enn call sorti La Digue. Dokter, bann dimoun La Digue pe ekout nou. Li dir La Digue, 1 lit delo, li pli ser ki 1 lit benzinn. Wi, vre. Ki ou ena pou dir lor la? Wi, pa normal, sa ki ou kapav dir, pa normal, pa devret. E parey mo dir, bon, mwa, sa mo pa kone ki manier biznes i marse la deryer, akoz mo pa ladan sa metie, mo enn dokter, mo pa biznesmenn. Mo pe dir, mo sorti Laswis, ou aset sis boutey 1 lit e demi delo, li pou kout ou 20 roupi pou 8 lit delo. Sa, bon, mo pa konpran akoz sa delo li sitan ser. E mo'nn deza vwar dimoun dan trade, zot pa kone akoz sa delo li sitan ser isi Sesel. E vreman la, mo pa kone ki, me kiksoz li bizin gagn fer pou fer sir ki enn boutey delo koumsa, son pri devret 4, 5 roupi, pa devret plis ki 5 roupi. Me wi, devret, wi, non, ena delo, li free. Zis met dan boutey, se tou, vann li, napa nanye pou fer. Kan nou pe koz disik, li fer mwa demann sa kestion la, ki enn nou TriCaster osi demann mwa, letan nou pe bwar enn tas dite. Ena dimoun ki met enn kwiyer disik, de kwiyer, mem li al trwa tou. Wi. E pli, anplis, azout dile ankor par lor. Absoliman, wi, wi. Mem zafer, e se exactement the same amount, hein. Ler ou bwar dite, mem zafer ki sa. Pou kantite dimoun ki kontan bwar son dite dou, an gro, son rezilta li mem kiksoz. Akoz, ou kone akoz? Akoz ler ou anvi kiksoz ki dou, ou pa kapav met mwins disik ki sa, sinon ou pou napa sa gou dou. Se pou sa ou pa kapav zis dir, mo pou met lamwatie. Ou still kapav, natirelman, me selman ou pa pou gagn sa gou dou. Selman, ena kantite dimoun ki kontan, par exanp, bwar zot dite, zot pa met disik. Parey Angle, mo krwar zot pa met disik, zot enn tipe la, zot, Dite kler, nou dir sa an kreol. Ler ou met disik, dimoun i vwar ou parey enn alien, akoz Wi, zot pe get ou drol. Abitie, drol, ki se sa, met disik dan dite? E kafe, mem zafer. Apre, ena kestion, natirelman, sakenn i fer sa ki anvi, hein. Me selman, i ti ava bien pa tro met disik osi dan sa bann prodwi, akoz rezilta li mem zafer ki avek sa. E ler nou pe osi, bon, kapav zis azout enn ti bout, ler nou ti pe koz lor pri sa delo, mo touzour kontan azoute ki natirelman ou kapav aset delo, me ou kapav bwar li dan tap. E sa kiksoz osi ki nou touzour kontan lor Minister Lasante pou dir, repete tou lazourne, delo dan tap, li healthy. Dan tiyo. Dan tiyo. Li napa okenn problem. E mwa, mo dir ou, mo lexperyans personel, mo 30 an ki mo dan Sesel, mo zame aset okenn boutey delo. Mo touzour bwar delo dan tap. Tou la, depi 30 an, mo touzour bwar delo dan tap. Me sa ki ou kapav fer, zis pou dir, kan dimoun li pou dir, li ena enn drol gou par ler. Ki sa, sa drol gou ki ladan, se chlorine. Zot met enpe chlorine. Met petet enn tipe tro boukou, petet? Non, me zot met li akoz ou bizin, zis pou fer sir ki napa mikrob, lezot kiksoz. Me napa okenn problem akoz ler ou ena enn boutey delo koumsa, dizon nou pran li dan tap, ou met li ladan, zis les li ouver, met li dan fridge, les li ouver, e les li dan fridge pandan 3, 4 er tan. Sa chlorine ki ladan, li sorti. Me ou bizin 3, 4 er. Si ou bwar li deswit, si li sorti dan tap la, li pou reste la. Ou santi enn tipe sa gou, me selman apre 3, 4 er, li fini ale. Se pou sa, ou pran delo dan tap, ou met li dan enn jar, enn soz, enn boutey, met li dan fridge koumsa li fre, esper 3, 4 er tan, e sa delo, li parfetman normal. E ankor dimoun, ou kone, ena enpe defwa sa lide ki ler ou bwar delo dan tap, ou enpe enn pov, ou pa kapav afford enn lot kiksoz. Ena kiksoz negatif ki asosie avek sa. Selman dimoun, li bizin realize dan kantite pei, an partikilie Lerop, partou dimoun i bwar delo koumsa, koumela. E li drol, sertin fason, ki ou vwar ki dimoun ki petet ena enn tipe mwins larzan, zot bizin aste delo. Ler ou vwar ki dimoun ki ena plis larzan, zot pa aste delo, zot bwar delo dan tiyo. Zot bwar delo dan tiyo. La, mo pou demann enn lot kestion. Boukou nou, nou bann Seselwa, dokter, nou tant pou fer nou zi lokal, parey nou dir, enn ti bigarad, karanbol, bann ti kiksoz koumsa. Me selman, li pa anpes nou met nou ti kouyer disik. Enn dimoun ki'nn call, li dir, li fer son zi kot lakour, me selman, li azout son de ti kouyer disik ladan, mem si sa bann fri deza ena zot disik ladan. Wi, sa, ankor enn fwa, esey evit manz tro disik, sirtou si ou gro, dizon, si ou pa gro, ou kapav afford petet. Me selman ler dimoun koumans enpe gro deza, ou bizin reflesi, mo bizin fer kiksoz pou anpes sa kiksoz arive. E mo krwar boukou dimoun parmi nou, zot ena enn tipe la peze an tro. Savedir nou touzour nou bizin fer atansion lor la. E ler nou bizin fer atansion la, nou bizin enpe koup sa lenerzi an tro. Alor, natirelman, napa zis disik. Tou dimoun isi manz osi tro boukou kiksoz, tro diri. Ou kone dan sa takeaway, ena zis enn kantite diri, enn kantite lenerzi ladan. Sa osi enn kestion. Me pou zis retourn lor sa zafer disik, parey nou vwar lor sa portre, mo krwar ena enn portre ladan, nou pe zis dir, met enn de gout, pran delo, met enn ti git bigarad ladan, enn ti git lemon, ou de trwa gout. Selman pa pran son juice konple e anplis, anmenn disik. Koz la, li plin, plin, plin. Sa vwayaz, li pou amenn ou enn bonb disik, kwa. Sugar bomb, hein. Nou vwar sa enn lor screen la, dokter, sa portre ki lor screen la. Wi, se sa. Boost the taste of water by adding one or two slices of fruits. Exactement. Mo ti pe al demann ou, me kestion, ena bann dimoun dan landrwa travay, koumsa, zot amenn zot boutey delo. Wi. E sa boutey delo sorti kot zot, ena ki pran dan dispenser, kot sa. Me ki zot fer, zot pran de trwa slice limon, zot larg dan zot boutey delo. Exactement. Li parfe, akoz ler ou met de trwa slice limon ladan, natirelman, napa boukou disik ladan, ena zis son ti gou limon ki sorti. Ou kapav fer mem zafer avek bigarad, avek passion fruit, avek diferan lezot kiksoz, ou zis squeeze enn ti git lor la. Ena mem, kone sa bann sitron dan boutey zonn la, kone, sa ti konsantre limon, ki pa kout nanye anplis, zis met trwa, kat gout dan ou delo, sa soz li pou dir tou enn mwa ou de mwa, li pa pou kout nanye, li donn sa ti gou enpe spesial dan ou delo. So, vre, ena diferan fason ki ou kapav fer pou bwar delo, pi donn enn ti gou ler ou bizin enn ti gou spesial dan sa delo. Apre, isi Sesel, dokter, pa tou nou delo ki enpe natirel, natirel, non, non, osi nou delo desalinasion. Wi. Ena dimoun ki'nn call pe demann enn kestion apropos sa desalinasion. Eski li oke pou nou bwar sa delo desalinasion? Alor, lor enn pwindvi lasante, napa problem. Mo bizin dir, mo pe res Bel Ombre, mo pa krwar ena boukou delo desalinasion, mo napa lexperyans personel avek sa kiksoz, so mo pa kapav koz tro boukou lor la. Selman sa ki mo sir, se ki sa delo, li healthy, li napa okenn problem, li safe. Li enn safe. Mintnan, si ena ankor enn ti gou saline avek, sa mo pa kone. Son gou enpe somaz somaz, li pa parey delo. Si enpe somaz somaz, sa li enn tipe anwiyan, ena dimoun ki pa pou kontan. Apre, li pou amenn ou disel, kiksoz ki osi nou pa pe advise. Savedir, definitivman, si ena enn tipe saline, mo pa pou tro advise dan sa ka, plito aste enn boutey delo ou rod enn delo ki vreman healthy. Mo le koz lor sa enn poster la, dokter. Voilà, se mem sa ki nou fek dir taler. You wouldn't eat 13 teaspoons of sugar, so why drink it? Voilà. Se sa ki nou fek dir, hein, sa ki ou vwar ladan, e son kantite, zot dir, parey la, ou vwar dan sa, enn juice isi, sa, kote ena, par exanp, sa, Coca-Cola, parey nou dir, ena 13 teaspoons, e mem zafer ki sa. Is the same case. Sa, ena enn tipe mwins, akoz probableman zot met enn tipe bann chemical ladan pou donn sa gou dou, e koumsa zot kapav diminie enn tipe disik. Selman, still 8 teaspoon. La, bann sport drinks, ou vwar 9. So, an zeneral, pou sa bann boutey, li fer anviron 10. 9 ou 10, apre, ena kantite juice ki ena plis. La, ena mwins, me souvantfwa, ena plis. E la, sirtou sa ki terib, sa bann juice, enn tipe parey sa, Slush. Slush, sa parey sa oditer fek dir, ena fri, apre, li met ankor disik anplis. Alor la, definitivman, parey mo dir, sugar bomb, li met plis ankor, li vinn enn bonm, parey nou dir. Voilà, toutafe. E anmemtan, dokter, lor kote Minister Lasante, ki zot pe fer anplis pou fer sa prevansion, pou fer ledikasion avek bann dimoun? Alor, premierman, parey ou pe dir, bizin fer deza ledikasion, bizin explik dimoun, pardon, ki se sa, ki pli bien bwar delo. Nou bizin fer ki delo, li vinn fashionable. e ki bann soz koumsa, i pa fashionable. You know, one thing is in, something is out. E bann fer li alamod, e parey i ariv dan kantite pei. So, it's vreman ledikasion mem, hein. Apre, parey mo dir ou, Minister Lasante, inn met fontenn delo dan bann lekol, pe koumans met sa fontenn, water fountain dan diferan landrwa, travay, piblik, et cetera. Pe koumans fer de pli an pli. Inn fer diferan lezot, parey mo dir osi avan, e sa pa Minister Lasante, me avek Minister Trade, ki napa tax lor sertin frwi ek legim, pou fer li at least as affordable as possible. Fer li, biensir, li ser, biensir, li pli ser ki bann gonaz. Se sa son problem overweight. Nou pa kapav aste. Voilà. Problem overweight, li pa ki dimoun li pa oule fer. Problem, se ki tou gonaz ki plin avek lenerzi e ki pa pe amenn lezot kiksoz apar lenerzi, pa amenn okenn valer nitrisionel, tou sa bann zafer, li bon marse. E tou sa ki plito bon, li pli ser. Apre, apar ler, li pa li mem la. Ou ale dan laboutik, petet mem pa li mem trouve. Selman, mo bizin dir, la, ena boukou plis azordi ki 10 an ou 20 an pase. Mwa, mo la depi 30 an, mo rapel, 20, 30 an pase, ti napa okenn frwi, ti napa okenn legim dan laboutik. Par ler, ti napa li mem zonion. La, koumsa, tou kiksoz li la. Mem dan ti boutik malbar, parey nou dir, lakanpagn, ou still pou trouv enn tomat, enn konkonb, de trwa kiksoz. So, kiksoz inn amelior an kantite. Me selman still, sa frwi ek legim, touzour li pou pli ser. Akoz li gat vitman, li pa kapav gard li lor shelf enn kantite letan. So, touzour li pou inpe pli ser, savedir dimoun li tant pou aste kiksoz ki pli bon marse, tou bann, kouma nou dir, diri ou delwil ou gonaz ou bann zafer koumsa ki bon marse. Plis lenerzi. E definitivman, sa se son vre rezon pou overweight, ki kiksoz ki pa tro healthy, li bon marse, e sa ki healthy, li pli ser, e defwa, li pa ni mem la. E nou pa kapav aste, ena defwa, bann dimoun pa kapav aste. Me parey nou dir deza, sa tax inn tire lor frwi ek legim, deza, li osi kiksoz ki inn fer pou esey fer dimoun aste inpe plis frwi ek legim. Dokter, ena enn fason monitor pou zot, sirveyans pou zot kapav monitor progre pou rediksion NCD? Wi, alor, definitivman, ena kantite kiksoz ki pe gagn fer depi bonpe letan, notaman sa ki fer, nou, sak lane, Minister Lasante inn fer bann national survey. Dernie inn fer 2013, e ok, nou kapav fer li tou le 7, 8 lane, pa bizin fer li sak lane, akoz kiksoz li zame sanz vit, vitman. So, deza kat inn gagn fer depi 1980, so nou kone kot kiksoz i ale, nou kone konbien lalkol dimoun i aste, konbien manze zot manze, ki kalite manze zot manze, zot tansion, lapeze, fime, lezot kiksoz. So, kiksoz la, i gagn kontrole lor enn baz regilie. Ena osi enn program dan lekol kot 5, 6, anviron 5000 marmay dan kat level, i gagn examine sak lane pou vwar zot lapeze, demann zot si zot fime, lalkol, drog, et cetera. So, sa, i gagn fer depi enn bonpe letan, i gagn fer sak lane, e nou gagn enn kantite linformasion lor sa kiksoz. E parey nou ti dir o debi sa program dan lekol, i montre ki overweight inn ogmant an kantite. E aktielman, kot marmay, ena anviron 25% marmay ki swa overweight, swa obese, ant le de. Savedir lapeze li inpe tro. Savedir enn marmay lor kat. E 10 an pase, it was half of it. It was 12, 13%. La, inn vinn lane pase, ou mem sa lane, sa lane nou pou gagn linformasion, me lane pase, inn vinn lor anviron 25%. Sa, li enn sif ki tre, tre o. E ler ou vwar sa marmay ki tro gro, definitivman, li fer ase likely ki li pou vinn bann adilt ki pou reste gro. Ki pou reste gro e ki pou gagn diabet. Se sa ki son problem mazer, e zot pou gagn osi tansion o avek sa. E la osi, nou vwar lobesite, nou enn parmi bann pei avek enn nivo lobesite, nou ase o. Wi, absoliman. Ki Minister Lasante panse lor la? Ankor enn fwa, lobezite, li ogmant partou. Napa okenn pei kot lobezite inn diminie. Napa okenn dan lemond. Ena de trwa pei ki partikilierman aktif, kot delo, bann zafer koumsa, inn vreman ankouraze, an partikilie dan lwes Lerop, kot obezite li ase o, mwins ki isi, li mwin o ki Sesel, e li stable, li plizoumwin pla. Li monte, me li mont zis enn tigit. Koumsa la, levidans isi Sesel, li ki still increase quickly. E savedir nou bizin fer plis kiksoz. Selman, ena plizier difikilte isi dan Sesel, ki nou bizin osi realize. Premierman, li so. Li pa fasil pou fer dimoun bouze, li tro so. Nou still demann dimoun marse inpe, sorti enn stasion avan ou travay dan bis, dan fason ki ou mars 4, 5 minit, especially aswar, petet la ou kapav mars inpe, kanmem ou transpire, ou ariv dan lakour. Me still, li pa fasil, akoz li so. So, nou bizin realize ki li fezab, ena dimoun ki fer, selman li pa fasil. Apre osi, nou enn ti zil elwagne ki fer ki prodwi inpe pli ser. Savedir vre, fri ek legim, li pou pli ser Sesel ki ou ale Lamerik ou an lezot gran pei. Bann zafer koumsa, li fer kiksoz enn tipe pli difisil. Se pou sa nou ena enn tipe enn problem an plis, me nou kapav overcome sa bann zafer. Me selman program lobesite limem, dokter, li enn ki an zeneral, letan ou gete, li pa zis problem Minister Lasante ki pou sort out, e nou tou, e dan lakour osi. Absoliman. E vreman, nou bizin bien dir, pa blam dimoun ki gro. Pa dir zot lafot. Natirelman, zot ki manz sa ki zot manze. Natirelman, zot ena enn ti par, zot ena enn ti responsabilite pou sa. Nou pa kapav deny sa. Zot ena enn ti responsabilite. Me nou bizin vwar ki lakoz de lakoz, si ou le, why ki dimoun i vinn gro, li pa zis ki zot anvi manz kiksoz e manz tro. Li ki lanvironnman i pous zot pou fer sa. Parey nou fek dir plizier fwa, dan laboutik, ler ou ale, napa boukou legim, napa boukou fri. E sa fri ek legim, li ser. Savedir, ki ou fer ler sa sitiasion? Natirelman, ou aste enn lot kiksoz. Natirelman, ou aste zis gona, samousa, whatever, ou apre bwason dou, et cetera. Apre, ena take away. Apre, ena take away ki ena kantite diri ki ladan. Son kantite, laplipar di tan, kantite delwil osi. Vwala. Akoz ou pe kwi an gran kantite. Vwala. Diri, alor sa, petet nou bizin osi dir la, non? Dimoun i kontan manz an kantite diri, se vreman tradisionel. Nou, Seselwa, nou kontan nou diri. Me mo kone, li bon diri. Me selman, nou devret met boukou mwins dan lasiet. Akoz tou, si ou manz tro diri, ou pou vinn gro. Si ou manz tro fri, ou pou vinn gro. Si ou manz zis 10 mang dan lazourne toulezour, ou pou vinn gro osi, wi. E kantite is always a matter of amount. E son amount ki bizin diminie. Tou kiksoz, nou pa bizin fer atansion pou pa manz tro boukou kiksoz. Me ankor enn fwa, mo dir, lanvironnman is very, very important dan Sesel. E vreman, li fer ki dimoun, li fer, li ena tandans pou manz inpe tro, e sa, si ou le, nou kapav dir enn koz sistemik, se son sistem ki fer ki nou manz tro. E pa selman Sesel, tou pei lemond, li mem zafer. Kot manze ki amenn enn kantite lenerzi, li bon marse, e koumsa ki merchants i fer zot biznes. Biznes. Akoz li pli interesan pou zot vann kiksoz koumsa, son shelf life, li long, li napa problem ki pou gate, tousa. Toulezour nou bizin fer sa. Vwala. E sa, se enn rezon ki fer ki, si ou le, biznes i fer ki dimoun i pou vinn gro. Se pou sa ki tre inportan ki nou pran de, trwa mezir pou enn tipe adjust sa market, e tax lor disik, li enn ladan, e remove tax ki finn fini fer, Sesel, lor fri ek legim, li enn lot kiksoz ki gouvernman kapav fer pou enn tipe sanz labitid dimoun e pa zis blam dimoun ki tro gro pou dir aret gro. Akoz sa, tou dimoun ki gro, li kone zot pa kontan gro. Selman, li pa fasil. E il faudrait vraiment ki lanvironnman an zeneral is promoting enn stil ki posib e ki realis, ki fezab, ki affordable osi. Ki nou kapav gagne, ki nou kapav aste. Exactement, wi. Dokter, mo dernie kestion, mo pe anvi demann ou, ki konklizion ki ou kapav fer lor obesite limem, NCDs e bann labwason avek disik? Ki nou kapav tire, ki konklizion nou kapav tire lor la? Bon, swa ki bann area ki nou kapav anpes intervansion? Bon, pou tou dimoun, mo ti ava dir, enn kiksoz ki fasil pou fer, fasil, napa nanye ki fasil ler nou pe koz konportman. Akoz tou dimoun ki ena enn konportman e li anvi kontigne ek son konportman, whatever it is, ki fime, ki bwar, ki pa fer lexersis, tou kiksoz. Konportman difisil pou sanze. Nou kone. Selman still, mo ti ava advise dimoun bwar plis delo. Deza, konpare avek tou sa bann juice, tou sa bann dite dou, tou sa bann zafer koumsa. Bwar plis delo, deza enn bon progre, kiksoz ki fezab, kiksoz ki pa ser. Akoz ou kapav, delo, premierman, boutey, pa sitan ser, apre ou kapav bwar delo dan tiyo. Parey nou dir avan, les li dan fridge, et cetera. So, deza, si ou fer sa, enn bon pe kalori an mwins sak zour, enn kiksoz. Apre, le deziem kiksoz pou tou dimoun, ti ava dir, fer atansion kantite ou manze. No matter what, Parey mo dir ou, li pa bien manz 10 mang toulezour, ou pou vinn grosi. Akoz ena son disik. Akoz ena son disik, 10, mo dir enn, de, wi, me pa 10. Mem zafer, li pou apply pou diri, pou tou manze, fer ki ou lasiet, li pa enn lasiet ki plin koumsa, ki depase. Parey nou dir la. Voilà. E an partikilie, met inpe mwins diri, met inpe plis legim ladan, zis koup li. Apre, pa servi ou enn deziem asiet, ler ou'nn fini pran sa gro lasiet, pa pran ankor enn deziem vinn deryer. Souvan dan parti, nou vwar sa, ou gagn invite parti manze, bon, nou al lor deziem. Voilà, me an parti, an parti, me selman lavi de toulezour, se sa kiksoz. Mo krwar sa de kiksoz tou dimoun li kapav fer. Apre, bouz inpe plis, petet mars enn ti git par ler, al anvil apie plito ki pran ou transpor ou bis. Ena kiksoz, sa, li inpe pli difisil. So, kiksoz ki nou kapav fer. E petet pou bann dimoun ki fer lareg, ki fer policy, policy maker, parey nou dir, gouvernman ou lotorite komersial, lezot, fer sir ki lanvironnman li pli inducive pou, ki pli friendly, pou ki frwi ek legim li pli disponib, notaman frwi ek legim lokal, fer an sort ki kiksoz li pli fasil pou manz bien, fer ki dan kantinn, osi dan kantinn lekol, manze ena inpe plis frwi ek legim, enn tipe mwins diri, inpe pli healthy. E mo krwar ena kantite lorganizasion ki kapav asire ou fer ki, ou take away osi, fer ki ena at least enn opsion. Pa neseserman, ou pa kapav obliz dimoun fer kiksoz, me at least give an option ki ena parey enn manze ki vreman sin, healthy, avek legim. Wi. Voilà, wi, bon, legim bwi, pa tro bon, hein, mo pa tro kontan. Ou pa tro kontan? Non, me osi, ler ou manz legim, pa devret kiksoz ki pa enn, kouma dir, enn penn, you know, it should not be something terrible to do, it should be enjoyable. Voilà, li bizin enjoyable. Kapav fer legim ki bon, met zepis, met zafer, delwil doliv. Ena kantite kiksoz ki ou kapav fer ladan, me fer sir ki bann take away, ena enn opsion kot touzour ena enn bwat manze ki vreman healthy e goute, ki bon pou manze. Apre, pou fini, dokter, ena enn ki, akoz nou ti pe montre sa bann poster lor nou screen osi, nou ti pe koz lor la, li dir akoz nou pa kol sa bann posters, dimoun li ava kone, li ava vwar, nou devret koz plis lor la, lor lasante dimoun, eski sa bann pake juice li bon pou bwar? Nou pe koz sa bann poster, dimoun ki dir akoz nou pa Wi, alor, sa, nou met sa bann poster dan de, trwa landrwa. Vre, nou bizin fer plis osi, hein, kiksoz ki nou fer bomatin, parski koz lor la, tou la, pandan enn tan. So, I think, li fer par bann, kouma kapav dir, lese pou edik dimoun, pou fer zot kone lor sa bann zafer. Selman nou pa kapav repet sa tou lazourne osi, pou boring. Savedir, li zame sitan fasil pou fer health education, akoz ler ou repet tro boukou, li fatigan. Savedir, nou bizin rod enn bon konpromi pou edik dimoun, me fer li ki pa boring, ki still interesan. Mintnan, pou lot kestion, juice, parey nou dir, juice, li plin avek disik. Savedir, bwar enn juice, si enn juice par ler, li ok. Me pa bwar li toulezour. E se ler ou pran enn juice, plito pran son frwi an antie. Manz son frwi an antie. Voilà, evantielman ou squeeze li koumsa, me ou gard li an antie plito ki aset li dan pake ou dan boutey. Li deza konsantre laba dan disik. Toutafe. Mintnan, li pa oule dir ou pa, disik napa problem. Nou bizin disik dan lekor. Napa problem. It's just a matter pou pa pran tro boukou. Konsomasion. E mo rapel, ler ou pran enn juice, ena sa disik. Ou touzour bizin reflesir, eski mo bizin sa kantite disik? Si ou fini pa kone fer enn gro zefor, dimoun ki travay for dan zardin, whatever, petet zot bizin sa kantite disik, zot fini travay for, me nou la, nou zis asize. Eski nou bizin sa bwar la pou fini nou diskision? Mo pa krwar, nou kapav pran enn ti delo. Enn ti gin delo, non? Be wi. Dokter Pascal Bovette, mersi boukou. Carole, mersi boukou, hein. Mersi osi pou fer letan, pou vinn explik nou, ki bien, bien fruitful, parey nou dir an angle, e bann dimoun dan lakour, pou ki partisip avek nou. Mersi boukou, nou kontan ou'nn avoy ou kontribision pou bann ki'nn call osi. Enn lot zour, petet dan Bonzour Sesel, nou a rezwenn ankor pou nou aprofondi lor bann NCDs avek bann maladi kardiovaskiler. Dokter, bon, mersi e bonn zourne ozordi. Mersi, Carole, avek plezir. E pou ou ki dan lakour, zis reste avek nou, akoz nou pou al pas repetision.